Tu smo ljudi u Marko Kopsa i da će igrao full head, open packs. Idemo na prvi pack. Dakle, samo piše za full head. Sad izaberete koju ćete, ja ću za full head generation pack. Ne, uzet ću Roll of the Year. Dakle, nisam ja baš sad ću prve stranicu. Ok, da vidimo. Čekamo se. Ajde. Neko, nisu baš nešto. Ovo bi mogu proći. Dobro. Šubašić, ajde Hrvatska malo. Sljedeći pack idemo otvoriti. No, neću prevesti. O, Švec. Ajde da dobne nekog bar Mesija. Dobro sam pretjerao. Idemo na sljedeći. Ok, tako stavio sam pauzu da vi ne čekate cijelo vrijeme. Evo ga bolji pack, ali sve nije baš dobar. Idemo na sljedeći. Ok, evo nas da vidimo Bruno, A dobro, nije baš backpack, ali može proći. Idemo na sljedeći. Evo nas da vidimo. Perez. Barata. Ok. Ovo je bio bolji pack nego svi drugi. Mogu. Dakle, otvaramo smo 6 pakova, otvorit ćemo ih još 5, dakle... Messi! Oh my god! Oh my freaking god! Messi! Nikad bolje nisam dobio u ovoj igri. Tako da, idemo na sljedeći pack. Messi. Idemo da vidimo... Još jedan Messi. Koji sam ja sreće? Neuer! Oh my god, dobro, Speedman nije dobar, ali što meni dođe vrati neka sreća Suareza, vidimo. Idemo na sljedeći. Dakle, još mi je 3 peka za otvoriti, daj da vidimo to. Dobro, nije loš, ali nije ni dobar baš. Dakle, još samo 2 peka i da vidimo. Ribery. Oh my god, Ribery. Ja ću poludjeti. Idemo na zadnji pack. I tu smo na packu smo... Xavi Alonso. Marcelo. Ajde, otvorit ćemo sam još jedan pack. Ili se ovak igra baš sviđa. Idemo. Dakle, ovo je zadnji pack. Sergio Ramos. Vidal. Rooney. Ronaldo. Oh my freaking god. Čovječe. Bok ljudi, ali ovo nikad neću zaboraviti. Tako da, bok.